Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Seh paksana kita er-PA Minggu tanggal 8 seh 14 November 2020. Sope sioge Kata Dibata si jadi bahan PA-nta, mari radu ras kita ertoto. O Dibata kami si mulia, Dibata si tetap ncidahken keleng atendu nandangi kegeluhen kami. Kuh pasu-pasu Tuhan man kami kerinana. I bas paksa enda Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari enggo sikap kami er-PA, ngorati kerna Kata Tuhan, si tole jadi gegeh guna nemani kami, masu-masu kami i bas ndalani kegeluhen kami. KesahNdu si Badia nemani kami, ngajari kami, peangkaken KataNdu man kami. Ngerana Kam Tuhan man kami kerina arah pustakaNdu si badia. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Perbahanen Rasul, bindu 9, ayat 36 seh 39, iogeken i jenda nari. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek gelarna Tabita, i bas cakap Junani, Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanen si mehuli, janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon, maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia, dingen janahna tangis. Icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. I jenda sehna, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tema PA Morianta minggu enda, nggeluh jadi pasu-pasu. Ya, kerina kal kita mesikel ndatken pasu-pasu. E maka, banci sikataken bas tradisi kegeluhenta, bas kalak Karo pe, bas perjumpan-perjumpan, bas kerja-kerja, kata belas-belas si jadi gegeh kesangapen, pasu-pasu me si isehken man kalak si deban. I bas tradisi gereja, ya, secara umum kebaktin-kebaktinta idungi alu pasu-pasu. I ja i je Dibata mengutus kita dingen mpengasup kita alu pasu-pasuna. Secara sederhana, Kamus Besar Bahasa Indonesia ngatakensa maka pasu-pasu, berkat, e me karunia Tuhan, pemere Dibata si maba kiniulin i bas kegeluhen manusia. Berkat karunia Allah yang membawa kebaikan dalam hidup manusia. Tangtangna Dibata nepa doni ras isina, ipasu-pasuna manusia, gelah banci kegeluhen doni si tepa Dibata berjalan dengan baik. Dibata pe masu-masu kerina kalak si ipilihna, alu tujun kalak si ipilihna e banci jadi pasu-pasu terang man doni enda. Abraham idilo Dibata, janah erpadan Dibata masu-masu ia ras kesusurenna. Bage me i tengah-tengah kegeluhen i doni enda. Teks renungenta enda ndai nuriken kerna kegeluhen sekalak diberu Tabita, Dorkas. Sederhana, Dorkas labo orang yang istimewa, luar biasa, terkenal. Labo ia bali ras ajar-ajar si 12, terkhususna bas teks enda isingetken gelar Petrus, banci berkhotbah dengan luar biasa, melakukan tanda-tanda mujizat. Dorkas tidak sebesar itu. Tapi Dorkas memiliki sada talenta. Dengan jarum dan benang kain, dengan sebuah hati yang mau memberi kebaikan, em si lit i bas dirina, si iturikenna arah perbahanen. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah enda ndai teridah perbahanen-perbahanenna, sedekah geluhna, janah enda membekas kal man kalak si isekelewetna. Maka ituriken ndai makana, ya, mate, tentuna, kegeluhenna si sedekah enda iinget kalak. Perbahanen-perbahanenna iinget kalak. E maka ituriken nde i jenda enca iamparken mayatna i bas inganna teringet kalak si nterem nandangi Petrus. Sebab sebelum enda Petrus enggo melala ngelakoken tanda-tanda mujizat. Ilegi Petrus. Ituriken kalak enda kerinduanna. Ituriken kalak si nterem si i je kai si enggo ibahan Dorkas. Icidahkenna ulih si ibahan Dorkas sedekah kegeluhenna. Jadi arah kata enda, sebuah perbuatan baik akan memberi efek man kalak si deban. Janah efek e membuat orang juga mampu guna melakukan sesuatu. Em si ilakoken kalak si nterem. E me si ilakoken kalak si nterem. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kegeluhen Dorkas nuriken maka setiap manusia i doni enda memiliki sebuah talenta. Lit i bas ia kebeluhen. Tergantung uga ia makeken kebeluhenna e, talentana e, guna dirina ras guna kalak si deban. Jadi, arah enda perlu situlihken kentisik ku bas kegeluhenta i tengah jabu, bergereja, bermasyarakat, apa yang kita miliki? Waktu, tenaga, talenta, materi, janah uga kita mengelola si e, la saja man banta jadi pasu-pasu, tapi pe man kalak si deban. Ertina, geluhta enda, kesehatenta enda, waktu si bereken Dibata ras apapun yang kita miliki, uga kita menggunakenca jadi pasu-pasu man banta ras man kalak si deban. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, nggeluh jadi pasu-pasu. Si pertama, sumber segala berkat, e me Dibata. Ulu kerina pasu-pasu Dibata. Dibata engkuhi geluhta alu pasu-pasuna. Enggo ipadankenna man kalak si erkiniteken. Apakah berkat materi, berkat kesehatan, berkat kesusuren, erbage-bage si enggo isikapken Dibata guna kiniulin geluh manusia. Janah kita si ngaloken pasu-pasu e iarapken, iutus Dibata gelah banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Nggeluh jadi pasu-pasu man kalak si deban. Membawa kebaikan bagi orang lain. Erguna man kalak si deban. E me si iarapken arah kegeluhen kalak si erkiniteken, rikutken kegeluhen Tabita, orang percaya. Dengan kesederhanaannya, tapi dia menyandang status ia adalah murid Jesus. Em si lit i bas Tabita. Dia adalah murid Jesus dengan apa yang dia miliki, dengan kesederhanaannya, enggo ipakekenna geluhna jadi pasu-pasu. Seh matena. E maka i bas ia mate ndai, ulihi kami sekali nari kerinduan orang lain nandangi ia. Jadi lit kalak penter pernah ngatakenca, ketika kita hidup memberi arti, makna bagi orang lain, ketika kita hidup memikirkan orang lain, Tuhan akan merancang dan memikirkan hidup kita untuk kebaikan kita. Jadi, kai kin erti nggeluh jadi pasu-pasu? Kai kin erti nggeluh jadi pasu-pasu? Nah, ndai enggo sikataken secara sederhanana, karunia Dibata, pemere Dibata, si maba kiniulin nandangi kegeluhen manusia. Jadi, kita iajuk, murid Yesus, orang percaya, iajuk gelah geluhta enda, kerina si lit i bas kita, totalitas hidup orang percaya, banci erguna man kalak si deban, mendatangkan kebaikan bagi orang lain. Secara sederhana, ngerana kerna tokoh diberu, Tabita, enda ndai kita teringat dengan Bunda Teresia. Uga ia mendedikasikan hidupnya bagi orang yang membutuhkan. La harus kita seperti itu. La harus kita seperti Tabita. Artinya kita juga punya ciri khas tersendiri dalam melayani Tuhan dan membuat geluhta enda berarti i tengah-tengah doni enda. Jadiken geluhta jadi pasu-pasu. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, yakin dan percaya kita, Moria GBKP enggo jadi pasu-pasu nandangi doni enda, khususna i ja kita tading. Kai si enggo sibahan? La perlu seragam, la perlu harus dengan perbuatan yang luar biasa, ermomo. Mungkin orang tidak mengenal kita. La itandai kalak kita, la inget kalak kita, tapi Dibata pasti ngidah kegeluhenta enda. Dibata pasti ngidah kai si lakoken kita, janah e me sura-sura Dibata milih kita jadi anakna, jadi muridna. Ya, jadi, Moria GBKP banci menjadi berkat pasu-pasu amin la idah kalak, la inget kalak, la isuratken kalak gelarta, tapi jangan pernah berhenti melakukan semua kebaikan itu. Tangan-tangan yang tidak kelihatan. Tangan-tangan yang tidak kelihatan. Invisible hand. Uga kita Moria, murid Kristus, menjadi tangan Tuhan yang tidak kelihatan, si hadir menjadi sentuhan kasih bagi orang lain. Mungkin hal kitik si banci silakoken. La kita harus menjadi pasu-pasu dalam arti kata alu khotbah yang menggema, menggelegar, tapi dengan khotbah yang hidup, alu perbahanen si banci igejapken kalak si deban, ernanam kal man kalak si deban kai si lakoken kita e. Lit kalak pernah ngatakenca makana, mungkin lit kadang-kadang kita berpikir, "Aku kan tidak melakukan yang jahat. Aku la ngelakoken si la ngena ate Dibata. Aku hidup benar, aku hidup dengan baik." Oke, ya, kita melakukan itu. Tapi kita tidak melakukan apa-apa bagi orang lain. Perbahanenta, perbuatenta hanya untuk diri kita. Memang kita tidak melakukan yang jahat. La melanggar undang-undang Dibata. Tapi kita tidak melakukan apa-apa untuk orang lain. Sada hal. Jadi banci sikataken kita menjadi orang Kristen yang pasif. Orang Kristen yang pasif. Kita iajuk menjadi pengikut Kristus si aktif, bertindak. Tindakan kita, perbahanenta e berefek man kalak si deban. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enem si pertama uga geluhta jadi pasu-pasu. Si selanjutna, ateta ngidah. Uga mbarna perbahanen Tabita i sekelewetna ernanam, pasti tersentuh kalak si deban alu perbahanen si Tabita enda ndai. Mbar berita kerehen posisi si Petrus i bas Lida, seh maka erlegi kalak si nterem. Bagem berita pada waktu si e. Bagem berita kerna kebaikan setiap orang, janah perbahanen kuasa Dibata si tangkas arah Petrus, e maka kalak si nterem, orang percaya pada waktu itu sudah mulai menghubungkannya dengan banyak perbuatan si banci i je karya Tuhan bekerja, kuasa Dibata erdahin. I bas jamanta si genduari enda pe, ya, dengan teknologi informasi, ulih nggunaken teknologi informasi jadi pasu-pasu. Setiap orang punya kelebihan, setiap orang punya talenta. Bas jamanta si genduari enda pe luar biasa kita menggunakan teknologi informasi untuk memudahkan kehidupan kita. Termasuk erberita, nehken kata Dibata, termasuk arah bahan PA-nta, caranta er-PA pe, i bas masa COVID-19 enda, arah media virtual, enda enggo sipakeken, uga Kata enda banci jadi pasu-pasu man banta, termasuk tindakan-tindakan orang percaya, perbahanen-perbahanen kalak si erkiniteken, melukah kal genduari i-share, melukah kal genduari iembarken, iberitaken. Jadi, uga ka kita i je, i bas berita si mbar enda ndai, berita si mehuli, berita si meriah. Mari juga kita ikut mpembarkenca arah perbahanen-perbahanenta, arah tindakan-tindakan pelayanan-pelayanan si lakoken kita. Setidaknya banci jadi role model man kalak si deban. La pe iusihna persis seperti yang kita lakukan, tapi banci e menginspirasi kalak si deban guna nggeluh alu mehuli, guna banci jadi pasu-pasu. Jadi, tokoh Tabita enda pe i arah PA-nta minggu enda iajuk menginspirasi kita guna berbuat, amin sedikit pe, amin kitik kal kin pe e, tapi yakin percaya, siang Tuhan minta labo si labo lit bas kita, tapi si lit bas kita. Kai talentata, kai kebeluhenta, kai si banci silakoken jadi pasu-pasu nandangi doni enda i lingkungenta. Em si idilo, si iajuk kita arah kegeluhenta. Labo si lit bas kita, tapi labo si la lit bas kita, tapi si lit bas kita me si ipindo Dibata. Ana kentisik kita nulih i bas Matius 25, sangana tuanna mereken lima, dua ras sada talenta man juak-juakna, ya, tuanna memperhitungkan arah kai si berena. E maka banci sikataken hukuman yang terbesar bagi orang yang tidak menggunakan talentanya, itamakenna ku bas ingan si gelapna kal. Tapi man kalak si menggunakan talentanya dengan kemampuannya, idilona, "Mari, bengket ras aku, ersenang-senang." Bage me si ilakoken Tuan ndai. Bage me kita, murid-murid Kristus di zaman ini. Sejarah Alkitab, sejarah orang percaya, la sitik tokoh-tokoh si enggo ncidahken, menginspirasi kita untuk menjadi berkat i tengah-tengah kegeluhenta. E maka mari, la pe mbelin silakoken kita, setidaknya kita juga menginspirasi orang lain alu kegeluhenta si jadi pasu-pasu man doni enda. Maknai hidup kita. La ban dekahna, tapi uga kita makeken waktu-waktu e, wari-wari e, kesempaten-kesempaten si lit i bas sekitarta banci sipakeken jadi peluang menjadi berkat man kalak si deban. Bujur, silakoken e asa ngasup gegehta. Selamat menjadi berkat dan selamat menikmati berkat man banta kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan, Tabita, si jadi oraten kami bas PA minggu enda, menginspirasi kami tole nggeluh sebagai murid, hidup sebagai murid Kristus, janah banci kami jadi alat Tuhan, jadi pasu-pasu, menjadi tangan-tangan yang tidak kelihatan, tapi tergejap, ternanam man kalak si deban. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap. Amin. Bujur, selamat erPA man banta kerina.